Nandito na naman si Uncle Bibi. Ano? Tutuloy na natin yung farm games. Palaro ni Uncle. Diba? As I promise, papakita ko ngayon yung palaro na naganap nung nagpa-budel fight si Uncle. Nagigising ko lang. Sarap patulog, malamig. So, ready ka na ba? Ready ka na? Ready na kayo? Kung ready na kayo, so mas ready ako. Mas ready. So let's start in 1, 2, 3, boom! Ano yun? So, bago ko umpisahan yung naganap na palaro, magsha-shoutout na muna ako. Dati ko hindi na shoutout. So, umpisahan ko na ang pa-shoutout ni Uncle. Unahan ko na ngayon. So, shoutout sa mga masusugid nating subscribers dyan. Yung laging nanonood sa atin at laging nagko-comment. Unahin ko na dito kay Mr. Clark Bonsato. Hello, Mr. Clark Bonsato. Kumusta ka dyan? Kay Temoy TV. Hello. Kay Jean Gray ng Taiwan. Kay KPB Runtal. Kay Marvin D. Kay Hargland D. Kay Elisa Bustamante. Hello sa inyo. Kay Angie Runtal. Hello. Kay Ruby Callejo and family, hello. Hello din kay Yolanda Legaspi, kay Sneaker Buendia, hello sa inyo. Tapos dito kay Yabagis Vlogs, yan, hello sa Neng's Channel. Tapos kay Joanna's Case Channel, hello. Hello pa din kay May Kababahay, kay Dixie Nabarosa and family, kay Daday Balase, hello, kay Lynn Bornilia, hello, kay Delio Workshop, hello, sa Bicons, hello, kay Jemarie Berce Mejares, hello, kay Joyce Life in Japan, asukin natin yan, si Joyce Life in Japan. At si Desiree Borge ng Hong Kong. Hello sa inyo. Kagulong TV. Kay Lita Grace Ram. Tapos dito kay Kiko Jose. Yes, hello. Salamat sa pag-subscribe. Kay Ajuni Singh ng India. Diba? Kay Bon David. Hello. Kay Mamsi Ever, hello. Tapos kay Inday Love Vlogs, hello. Hello pa din kay Oragon Vlog. Dito kay Ferds and Ash Vlogs. Kay Pinay Indian Vlogs. Puro vlogs. Hello sa inyo. Subscribe kayo dyan. So ayan na nga po. Naku, mahaba pa ang listahan ni Uncle. Pero sa susunod na lang po uli yung iba, ha? Hahaba na naman tong vlog. May init kayo. So, pwede na natin umpisahan. Ito na, ipapakita ko na sa inyo yung kaganapan noong nagpa-budel fight si Uncle. So, let's start. Come on. ¡Ay! ¡50! ¡Yes! ¡500! Okay.
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours. Congratulations sa lahat ng mga nanalo. Oh, yung mga nanalo. Bigyan naman.
baka naman gusto niyo ibalik. Joke lang. So, I'll see you on my next video, ha? Oo. Susunod na video, tawanan na tayo ulit. Bye-bye! Happy lang! Wah!